Alor, li deza inklir le politik nasional dan le Health Sector Strategic Plan, me osi nou bizin gete le COVID-19 finn amenn ankor enn fwa ki linpak, malgre COVID, li kapav ena dan tou dimoun, zot nivo individiel, lor enn laspe psikolozik. Alor, la, ankor enn fwa, l'OMS met lanfaz lor donn pli boukou dinvestisman dan lasante mantal e sirtou fer sa vinn aksesib. Moris, nou deza fer boukou de progre dan lasante mantal an term de aksesibilite e an term dinvestisman, me nou bizin kontigne al lor sa vole la. Se pa zis sa, se ankor enn fwa, nou bizin prepare a tout levantialite. Lapandemi finn vini, finn montre nou ki linportans nou donn nou kondision psikolozik. Koumsamem, nou bizin prepar nou dan levantialite nou ena ninport ki sitiasion vinn devan nou, koumsa nou kapav donn bann meyer tretman, bann meyer dispozision pou bann dimoun ki kapav gagne an term lor lasante mantal. Pou koz enn tipe lor desantralizasion, eski deza bann tretman, bann premie swin primer de bann psikolozik e psikiatrik ki disponib dan bann dispanser e bann Wi, mo kapav koumanse par dir ou, mintnan, nou bann medsin e zinfirmie, zot deza ena enn formasion. Vedir, tou bann infirmie, bann medsin ki forme, dan zot curriculum de baz, zot gagn enn formasion. Mintnan, kan zot vinn dan fer zot pratik interns, kan zot vinn fer zot pratik mem, zot pe trouve ki dan domenn lopital zeneral, ki kantite linportans nou bizin done pou bann problem psikolozik. E sa fer nou, anmemtan, panse ki nou customer care, ki lafason nou koz avek dimoun, tousala li anglob le tretman e tousala lanfaz ki nou done. Vedir nou bizin koumanse alabaz. Nou pe fer progre, me anmemtan, san oubliye, nou bizin striktir li bien. E apre tou, nou bizin panse pou bann tretman tersier, sa osi nou bizin ki nou ena enn semin a fer.